A-nise An Litir Bheag. Seo litir 1089. Ma dh'fhaodte nach eil daoine a' cuimhneachadh Màiri NicEalair mar bu chòir. B' ise bana-bhàrd à Loch Abar. Bha i beò anns an 19mh linn. Seo a' chiad rann dhen dàn aice, An Iarraidh Dhìomhain, no ann am Beurla, The Vain Search. Càit a bheil fois agus càit a bheil tàmh? Càit a bheil fois agus càit a bheil tàmh? Càit a bheil ìocshlaint do chridhe fo phràmh, no càit a bheil suaimhneas o uamhan 's o chràdh? Anns an dàn, saoilidh mi gu bheil Màiri a' dèanamh iomradh air a beatha fhèin, beatha a bha dùbhlanach aig amannan. Seo an seachdamh rann. Dh'iarr mi gu fois is gu nois air an t-saoghal, is leig mi mo cheann air geal-bhroilleach mo ghaoil. 'S bha chluas agad làn de chaoin-dhuilleach nan ròs, ach ochan nam measg gun robh dris mar bu nòs. Rugadh Màiri Chamshron, oir 's e Camshronach a bha innte, anns a' Ghearasdan ann an 1834. Bha a h-athair na fhuineadair anns a' bhaile sin. Nuair a bha i òg, bha Màiri a' fuireach còmhla ri a seann phàrantan air taobh a màthar. Bha sin anns a' Choire Bheag, baile beag taobh Loch Iall. An sin bha Màiri air a bogadh ann am beul-aithris agus cànan nan Gàidheal. Fhuair i tòrr Gàidhlig sa sgoil cuideachd. Ach chaochail a h-athair nuair a bha Màiri 13 bliadhna a dh'aois. Bha aice ri gluasad air ais don Ghearasdan. Cha robh cothroman foghlaim aice. Bha i ri muinntearas greis agus aig aois 20 bliadhna, phòs i Maraiche à Earra-Ghàidheal, Iain MacEalair. Cheannaich Iain bàta cargo. Bha e na sgiobair oirre. Cha robh cùisean furasta ge-tà. Bha airgead teann, agus bha Iain gu tric air falbh aig muir. Bha Màiri a' fuireach ann an Glaschu no anns a' Ghearasdan. Ach dh'fhàs i searbh dhen t-suidheachadh agus chaidh i a dh'fhuireach air bòrd an t-soithich. Sheòl i gu iomadh port-mara air feadh na Roinn Eòrpa. Thòisich i air dreuchd mar sgrìobhadair nuair a bha i air bòrd, mar a chì sinn anns an ath litir.